Hi, I'm Severio from HoRNet Plugins. We're here today to show you the overview of the new ChannelStrip MK3. This plugin is the third version of our ChannelStrip. This is the third incarnation of the first plugin we've ever released, and it aims to be a complete mixing solution. It offers two dynamics processors, each with 4 different compression models, and one EQ with 3 fully parametric bands, and high shelf and low shelf, and high pass and low pass filter. Everything is completed with analog emulation that you can control separately between saturation and hiss. An intelligent oversampling algorithm that is applied when it matters and in the amount that it matters, because we wanted to keep the CPU usage as low as possible, and not always the full oversample is needed. For example, if you use the VCA model of the compressor, it uses a lower oversample amount than the FET, because the model is slower and there isn't any need for a high oversampling, and so it saves CPU. This new version of the ChannelStrip contains many improvements in regard to the MK2 version. We tried to address the shortcomings of the old plugins that was mainly related to the usability and guide department, because the guide was small. Now it's much larger. It's there to today's standard, and it has an improved routing section that allows you to change between 6 different routings, and the methods are more accurate. And in addition to view methods, there are now the peak methods that show you the difference between the peaks and the average level of your signal. We added our auto gain technology to allow you to automatically gain stage the plugin so you can work faster. But let's have a listen to how the plugin works. Here is a vocal from a friend of mine. Davanti al grande trittico di Cristo, Chiesa stato mafia il sangue misto, io l'ho visto, qui io non resisto, mi limito a lanciare onde sonore tipo faglia di San Francisco, è sempre troppo alto il rischio se parli. So we see here that the volume is a little low, so we engage our auto gain and it will automatically compute the input gain. Davanti al grande trittico di Cristo, Chiesa stato mafia il sangue misto, io l'ho visto, qui io non resisto, mi limito a lanciare onde sonore tipo faglia di San Francisco, è sempre troppo alto il rischio se parli di ciò che è giusto con notevole ritmo, l'icone che preghi non sono buone, sono solo banconoti in mano alle persone vestite di nero porpora, di bianco candore, siamo tutti uguali davanti al Signore. We see it was almost okay, and we engage also the auto output, so the average level will be the same at the input and the output. Io l'ho visto, qui io non resisto, mi limito a lanciare onde sonore tipo faglia di San Francisco, è sempre troppo alto il rischio se parli di ciò che è giusto con notevole ritmo, l'icone che preghi non sono buone, sono solo banconoti in mano alle persone vestite di nero porpora, di bianco. Now that the gain has been computed, we can disengage the auto input and output gain selector. We also have here a phase reversal facility, but we are not using it at the moment. We will try to make a quick mix of this vocals. So I usually love to have 2 different compressors on the vocals. So I will change the routing setting in the first stage, the equalizer, then dynamics 1, and then dynamics 2. Here, using this drop down, I can set EQ, dynamic 1, dynamic 2. The modular moves to reflect the changes. And then we can start to have a quick mix to this vocal. Davanti al grande trittico di Cristo,
Cristo, chi è stato mafia il sangue misto io l'ho visto, qui io non resisto, mi limito a lanciare onde sonore tipo faglia di San Francisco, è sempre troppo alto il rischio, se parli di ciò che è giusto, con notevole ritmo, l'icone che preghi non sono buone, sono solo banconoti, manna alle persone, vestite di nero porpora, di bianco candore, siamo tutti uguali davanti al Signore, lascia stare il tuo pastore anche se ti vuol far credere che sei malato e debete lui unto dal Signore, istruzione, partecipazione, stanno alla ragione, interesse, concussione, stanno alla religione, cambiano i tempi ma questi scempi sono sempre gli stessi, riflessi, mi do lì per depressi confessi, defessi genuflessi, lessi, tu mi stressi, leggi saluti sopra impressi, ma davvero credi nei sitieri verdi dell'Eden, io vedo solamente deserti come nello Yemen, ma non credo alla di là e questo non è il mio requiem, sono io che manifesto e diffondimi in FM. Davanti al grande trittico di Cristo, chi è stato mafia il sangue misto io l'ho visto, qui io non resisto, mi limito a lanciare onde sonore tipo faglia di San Francisco, è sempre troppo alto il rischio, se parli di ciò che è giusto, con notevole ritmo, l'icone che preghi non sono buone, sono solo banconoti, manna alle persone, vestite di nero porpora, di bianco candore, siamo tutti uguali davanti al Signore, lascia stare il tuo pastore anche se ti vuol far credere che sei malato e debete lui unto dal Signore, istruzione, partecipazione, stanno alla ragione, interesse, concussione, stanno alla religione, cambiano i tempi ma questi scempi sono sempre gli stessi, riflessi, mi do lì per depressi confessi, Okay, I'm quite happy with the EQ. Keep in mind it's a quick mix. I want it to be perfect. I just want to show you how the plugin works. Then we can move over to the first compressor. I usually love to have a fast compressor like the FET on vocals to keep under control the pulses and sibilants and all the fast transient in general. So I'll start with a 4 ratio and a quite fast attack, say 0.30 milliseconds, and a very fast release. Then adjust threshold to make it compress around 5 dBs. Davanti al grande trittico di Cristo, chi è stato mafia il sangue misto io l'ho visto, qui io non resisto, mi limito a lanciare onde sonore tipo faglia di San Francisco, è sempre troppo alto il rischio, se parli di ciò che è giusto, con notevole ritmo, l'icone che preghi non sono buone, sono solo banconoti, manna alle persone, vestite di nero porpora, di bianco candore, siamo tutti uguali davanti al Signore, lascia stare il tuo pastore anche se ti vuol far credere che sei malato e debete lui unto dal Signore. Okay, since we lost a little bit of gain, we can compensate with the output slider. Davanti al grande trittico di Cristo, chi è stato mafia il sangue misto io l'ho visto, qui io non resisto, mi limito a lanciare onde sonore tipo faglia di San Francisco, è sempre troppo alto il rischio, se parli di ciò. The second compressor will be a smooth opto compressor that we use for the body of the voice. Davanti al grande trittico di Cristo, chi è stato mafia il sangue misto io l'ho visto, qui io non resisto, mi limito a lanciare onde sonore tipo faglia di San Francisco, è sempre troppo alto il rischio, se parli di ciò che è giusto, con notevole ritmo, l'icone che preghi non sono buone, sono solo banconoti, manna alle persone, vestite di nero porpora, di bianco. Okay, now the output level has changed. We can engage once again the auto button and it will compute the output gain for us. Davanti al grande trittico di Cristo, chi è stato mafia il sangue misto io l'ho visto, qui io non resisto, mi limito a lanciare onde sonore tipo faglia di San Francisco, è sempre troppo alto il rischio, se parli di ciò che è giusto, con notevole ritmo, l'icone che preghi non sono buone, sono solo banconoti, manna alle persone, vestite di nero porpora, di bianco candore, Okay. siamo tutti uguali davanti al Here it Signore. is. We have a almost mixed vocals with level kept at around 0 VU. With the internal reference is set to minus 18 dBFS. That is the internal reference of the analog models, and that's the reason why 0 VU is calibrated to that reference. If we want higher quality processing, we can engage the oversampling with the HQ button. Davanti al grande trittico di Cristo, chi è stato mafia il sangue misto io l'ho visto, qui io non resisto, mi limito a lanciare onde sonore tipo faglia di San Francisco, è sempre troppo alto il rischio, se parli di ciò che è giusto, con notevole ritmo, l'icone che preghi non. So, this is ChannelStrip MK3. You can try it out on HoRNetPlugins.com. Thank you for watching.